bukha tongwibo yaksogya nohuri tongwibo rombuiman hoya kaham chana muchungbo ma chaya tui kaham nungna muchungbo ma nungya lama kaham tui himna muchungbo ma himya o biriman nangjak dofa wngkha Tiprasa o Tiprasa wngkha 184 jona raja chaithangjakni bosong o bosong rok wngkha hani bubagra haipano tini tamo sumsok khaima bagwiba obo hai wngwi ma tongbai obo hai mangpili rok nukha hingkai belai kheno bukha phatiwu bukha sawu mukti klayu tai buphuruba yakak sinai o chini Kwpal Biriman rok haste hapang selaijago kutai selaijak tei haipano selaijakliya chini Tiprasa rokni Kwpal muchungu buini nuktui no gana jora phano malkhung tlangi maya phano lama kaham himnani haipano ma himliya o Tiprasa hinjangnai rok obo hai mangpili rok nukha hingkai belai kheno bukha sawu mohol mukti klayu muchungi tongbo khai maya bukha tongwibo yaksok hoya obo haino chini Tiprasa rokni Kwpal